Kerkhe o longmending sewaro. Ain ani sapsok sammik sanglamlen libongang nisigekpa thingbi wa jopsiang awa ain. Kon thingbiren chumdungdangma pokhya yungebang Sapsok Academy ba thosu dimma nene Radhika Hukpa chongbang ka peli phaktong. Hekirke ain mangkha laje nahani mikphula pangbiba. Khuniji Michigan State University, संयुक्त राज्य अमेरिका ba khuniji husaba wa khuniji सहप्राध्यापक, khuniji kon ani songjum Yakthung saren ani koji ani pan khedaha ani mundumma, sasi mundumma ji hane hongma hane ji kon research sokurwa hane ji Dr. Morhang Khowang adang bangga ko ain tumtari lagi ga tor yuk nau peri khatung. Hekirke sasi mundum saba khunesi ani pan kheda samba tutu yahang lauti adang bangga tori lagi peri khatung. Hekirke Kirat Yakthung Chumlung ani pan khunesi Sansad Parishad ba thosodi bawa tutu khunesi ponuduba sasi mundum saba samne pangwa Gobindo Anggo Phuphu khuneng ga tori nau peri khatung. Yuva Sangh ba ane upadhyaksh wa tutu Mando Chispo khunesi ponuduba sammila kisap samba angwa khuneng ga tori nau ga peri khatung. Bhaikele tori lagi Ram Kumar Sambampi adang bangga tori nau peri khatung. Hekene sorike samba. Khunesi ande nengka thai nengka alo indang khosung. Khunesi Sambampi Sayongba ji mahasachib wa sane tumso hangni bang wa sa. Ram Kumar Sambampi adang basi. Heke larike anga Surya Sambampi adang bang peri khatung khunesi ponunuba. Kon ani Yakthung sammila ji khoro ani ekdam takke phe bani sammila sapsi sama akhep sumbai ba khunesi Surya Sambampi mama anga ko tori nau peri. Heke larike Phoktanglung Idol ba khunesi chuksa, nani ji chuksa sang khuneng takke phe ma. Komba ji ko ma yo. Samglo ba nan chiang Phoktanglung Sekhung tu de chi pokhyang wa. Khone de ti kombe do sa palama sammetu, Yakthung samlo sammetu. Khone Facebook ko ne ji kon follower sang sayong mo. Tusu nane bang. Khone ba peli khatung bari no. Kona bari. Ar samang ani tori bhamita agrahiyam angka tori tosung singbawa. Kon thimbiren lamdak mandi yukhe abire phang Phoktanglung Sayongba thosodimba Bhani Bikram Sambampi adang bangga peri khatung. Kainma ainma kon thimbeo ajub seba jamma Kere o. Ani kon thimbe o lam, lamlang wa donung anga. Phiri allo adumelsi anga jamma ani panlam yukhungba bacha choki sewar. Allo anga tumtareba Dr. Mohan Khawang alang bante khatung kan thingkere kan thunda ken phokyang kan thimbe chen kanara hande ake chang. La ya ya ring dogen wa. Alle lathik ponu ba samlo di khembong bela. Alle nusa khane phoktang nung idol ba lokke do bahane chautho pokhyang wai bela. Rojina Thekem nusa. Lathik. म एउटा पालाम सुनाउन चाहन्छु है। ए है सिंह आयो, ओ यो, ए सासी इंसा ए है सासी इंसा ए हा ए, ए हा ए। Nogen. Chija mana kui mebhen. Chija mana kui mebhen. Lachha medap, mana eke medap. Karasang hidang eke melo. Lachha medap, mana eke melo. Karasang hidang eke melo. Thanana amjo amyong. Thanana. Thikyan jago ga thananaktang. Thikyan jago ga thananaktang. Ang thegu samdo londang. Thegu samdo londang ang ligak sana amatungsing. Ligak sana amatungsing. Mana ha re mana ha. Thoh, lap mede susiang mebach. Yo, medha susi. Thoh, lap mede susi. Yo, prithap medhap susi. Na sang medarsi. Bhakondo mejatsi. आगन्तुक word use गरेको छु। Bhakondo mejatsi. Khambe o melup tusi. Angga itung mena ambongsa. Mena ambongsa henang khambe en lepma. Ambongsa henang khambe en lepma. Pirthap amdham henang lang mendoma. Pirthap amdham henang lang mendoma. Kui meben mana. Kui meben mana. Ga khena lung eke chogungsing. Angga khena ga lungpung yang khunsi thige o thamsing e. Kui meben mana. Medo e gara. Medham e gara. Ting eke loktung singga. Ting eke loktung singga. Sarik men gara. Paklung lapte lapte sung singga. Sarik mebong neng gara. Paklung lapte laptu sung singga. Hekyang mebong lung. Hekyang mebong lung. Lung mebong. Nogen sewaro. Anden sangga batong ye khune go sak take phema samba. Hen kudime alo henjila kusiki ponunu ba kon take phema sambila yukhang we. Naligen thangbensa manggena chelisa lummo. Nabonji hayong andeng anjum lummo ingala thik hakpare samlo aro adangba sia sewar. Ha o. E suhangle yamba, e adang basse, e tuture koghem, e tumyang yambasse. E kesingen koghem, e panu angne yambasse, e thame dingku ghem, e manu ang yambasse. E naligen thangben, e adang basse, e manghena cheli phungase. E nabhonji hayang, e avera andeng andumse. E menjama changa e, e chama e ne mello, e yakthung le samyo sakti, e kelang no manglang, e hakpare khyaliha, e mama e mello. Chuchumasi, tutumasire, nenesire, yunimasire, okhe ani takmensin mebongile, minjaha, menjaha, takmensin mebongile, sammiloba. अब यो आल्बम आल्लुए एबारा थाङने तेम्बातिम्बे हिन्नाङ मुसने ओखारु आसा एमा आमो एकेमिगिन ओलेक वया सिङ एनोरु। आङ्गा यम्मा एपुङा आङ याम्बो थाङने सिङ एलोरा एवै थाङने म्युजिक के यानि पोके ध्यान, पोके ध्यान आङ आल्लारो आतुक केमनुबे। आसा एमा केम्फु केन्सासियाङ पोके थासि, पोके थासियाङ आतुक केमए बे केम्बाङ एलाजे पियाङवा हिम्बो एता सेगे लापिले पिने आरु। सारी काङ केन्दुगा मिल्या किले माङदे बाराङ रो मागे केमेन याङगाङ सेखाए ताकमेन्सिङ केबोखा केबेरो सिदा बाङगारे केबोखा। उन्सोन केमासिङबा युयु केन्बासिङ तुमे याङनुरी ओयेगो। केनिङमा मेतुङेरो सिमाङ मेमेते, सिमाङ मेमेते, सुरी तेगेरो, ओख्या तेगेरो, नोगेरो। बा जेपी नेम्बाङ। थोफेला फुङफेतेला जिन्थोरुरा, हुक्लाङ चाङिला खिरो थक्ला कामसुमरा। थोफेला फुङफेतेला जिन्थोरुरा, हुक्लाङ चाङिला खिरो थक्ला कामसुमरा। ए हा हा हा, ए हा हा हा। सुरुरुरु सरी धुरे सिङबुङ याखुरा, हाकपारे पालाम सामलोरिरो थक्ला कामसुमरा। सुरुरुरु सरी धुरे सिङबुङ याखुरा, हाकपारे पालाम सामलोरिरो पाङभे खेमदुरा। ए हा हा हा, ए हा हा हा। योदङता एलहिङ मान ओ फुङफेक बारेछ। थेइ थेइ निङवा पङसिङ बारेछ। योदङता एलहिङ मान ओ फुङफेक बारेछ। Thei thei ningwa pongsingbar cha. E ha ha ha, e ha ha ha. Nang masa kirek kunoken sewa. Ephang kaphupu pedi phaktung alo Govinda Angpung phaphu. Yenang dem banuri. Kong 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 na mi phula laje bek pela membi. Angga ai laga menu nembi palam ti pato. Sari la sa lo ja sang lo ja sang lo ha e ha. Anga komya patunga mundum khepsum. Anga aming Gagan Prakash Laute Limbu. म एउटा लिम्बू गीत गाउन चाहन्छु। Nurikang wayo mimjime, menhape wayo mimjime. Nurikang wayo mimjime, menhape wayo mimjime. Kanlung maunu kenlannen kembiknen. Kanlung maunu kenlannen kembiknen. Nurikang wayo mimjime. धन्यवाद। Tangsasang khepse phachhe phachhe glawa muktham kekwa samlo allo akhepsum. Gagan Prakash Laute nusare samme tangya. Tek Laute adangba samba. Khone tarir lagi teli na sorik panunuba kone sammi lang tomar lagi gapili phaktung. Tom tumtareban nam ikphu labang be unu mangkanu teba bokhelle kon lathik. Ani hokchumbo, ani swatantrata, ani raitel, ani adhikarel lagi, ani yakthongber nihi akdambawa, ani amnekang nub kam anjok nemba, arure mujope medem sang khui amhibang ani sumimba, amnekang honggeng abekpa, aruang honggeng phamna siba, ekdamba yambakla ajokpa, kijok awal jogle, ga hen sandarbha lathik sammi ladik sabdongwa. Al hen sammi la naga sammetung. Kon sammi la le thaming injai honggeng kebokhi. Kon yamba, seksimba, seksingba, seksigemba, pangwao. Kon yemba, seksigemba, pangwao, tutu Basanta Kumar le togusang, kerek nembangha, honggeng mebege. Tutu Ganesh Kumar le togusang, kerek kambangha, honggeng mebege. Thoklare gedogumba khen pangwao. Thoklare gedogumba khen pangwao. Kheni kerek honggeng kelase kekheri. Kheni kerek honggeng kelase kekheri. Kheni muksam honggeng bokse. Kheni hangwain honggeng bokse. Kheni mangwain honggeng bokse. Onchemba, onchemba seksigen pangwaoang. Onchemba seksigen pangwaoang. Tuttu Padma Sundar le togusang kerek, kerek lautia honggeng mebokse. Tuttu Dambar Singh nu, tuttu Bhisma Raj le togetsusang. Tuttu Dambar Singh nu, tuttu Bhisma Raj le togetsusang. Angnembe nu sambang phea kerek honggeng mebokse. Sirmaha honggeng mebokse, khapung nu tumbang phea honggeng mebokse, tho taple jongba, tho taple jongba thebe nu maden ha kerek honggeng mebokse. Kheniga, kheniga hangeng kebegi kebegi. Kheniga hangeng kebegi kebegi. Hekelle nurik khasing nipna beimeni. Hekelle nurik khasing nipna beimeni. Kheni kerek pangphe saba, kheni kerek pangphe saba hangeng mebokse, bahekirke panha hangeng bokse, sakthimha hangeng bokse, mundumha hangeng bokse. Weyapmi to kebang gumsimang, weyapmi to kebang gumsimang, kheni aphekang hangeng kebegiang kebansingang, pamare meyuktuba lajeha hangeng bok, hangeng pe, thebabare muksamha hangeng pe. Tutugen tumyang cheteng chumse, koba, koba pongware thimha, bahek, bahek tongba wa, koba pongware thimha bahek tongba wa, aphekang hangeng phansingnaba, wehaang hangeng phamnabsiba. Kon pongwa thim onu, kon pongwa thim onu, menumnab yambok pokheang wa, kon pongwa thim onu, menumnab yambok pokheang wa, yorik yorik monare khunsininga tureang wa, yorik yorik monare khunsininga tureang wa, khunsininga chegeang wa, manggenna chondeang wa, chotlungha ageang wa. Hekelle allo, hekelle allo tumbak sase, hekelle allo tumyang sase, naligen thangbense, sisagen mensinse, pongwa thim lekma porne pokheang wa. Pongwa thim lekma kebongba pokheang wa. Hekelle hen pongwa thim o, hekelle pa hen pongwa thim o. Kerekle najam kebongba yambok chokma kebongba pokheang wa. Kerekle najam kebongba yambok chokma kebongba pokheang wa. Manggenna phongma kebongba pokheang wa. Manggenna phongma kebongba pokheang wa. Kerekle chotlung phongma kebongba pokheang wa. Kerekle chotlung phongma kebongba pokheang wa. Sewaro nogen. Tanglo idol nechi tu Sekphungba Trishna Nembangko utong lapata. Koi kedaba kerek ning sewado. Ingkhang kete abire o, ingkhang kete abire o. Semang lokphe ingothin pukabe, taphemba inglok tabanbe. Sakmen jamen ja kuningwa tukla, kejaban tumurawa banbe. Ingkhang kete abire o, ingkhang kete abire o. Atin laje o wainu, hamre wa chok chok wadenu. Okay. Anden sangga patong ye. Khanega ani kon jire machi ametum embi. Khanega onsensa Facebook ko. Mama, khanega lupli wandang kerekle hunsi lungma sigangji khane. Abangi akhedamba yukna chogang ye. Apha apha lati lang ya mu menyandamba. Lathi akhedamba Trishna Nembangji. Andi akhep sumang. Kerekle kusing munitu, khane phoktang lung idolang pokhyang. Alla, angga andi nang patong peli yukhung. Ani je hakpari ha, palam ha, khyali ha, tang ila, samila. Mangkha tamke akdamba chi samang hone chi hara hara image ungma pokhe ke. Ani idol la chungmang idol idol pamang ka mebong ingko. Hone yamba ka pi imbo khangka. Ko jani kesa kesa samba hangga peli phaktungsing. Ko ji yang kiyakpa, yang kunthe dang hangga peli phaktungsing. Hara ji ko ani idol ji se menu nengko ani kerek le. Kon ji kerek le ji ketlo kon aban ha ani kon ban ha ji ketlo. Khone ji sekha sang samme pangkum na. Ko iksaring khambe kha ji sekha ko khemsa khemdura ko samlo hare lokhura thrungtung lokhura ani yandam okdo yambok sogum lan ka peli phaknu soni. Alo jingga kunia pan ha kon thimbere lagi anga yungma lagi anga peli phaktung, khone Sasi Mundhum kisamba, Doctor Maro hang Khowa hang adang ba peli phaktung. Kon one kothoren ji mek suli ke khemna ba kyang. Mek mera ji medal cha gale bi mana kar ala peli phaktung kon kaban kunia pan te yungma lagi. Chama ani official ating tare tare ba tare ma mani tutu tutu tumyang tumyang ma mani kerek wangga asewa. Aming je Maruang Khowang me. Eka anga chain alo enda diksen United States oba latik university o professor wa e anga alo chen associate professor eme. Ande chukpal patpa kusing poile nga frangil chen assistant professor wang me. Hekyang ani pan ha yolik na te rung me, hekyang sablang yolik sabtung me. Hekyang khene kedam bene racha meme tangang. Hekyang promotion pok sang. Da ande aku ajup sele tutu tumyang hare ke ba tumme muna yolik kende in, muna yolik mendenen ke ba tumme tara ko jati muna kedai, ekdom quality quality barak muna kedai bara cha mani. Hekyang kerek khini samglor ba angka kwang ase adhange, angka now America wa esang prize show, globally worldwide ba talent show kerek angka amatung mani. Kheng amatung ja aktam angka bichar joge bale. Munareng kwang dup sammeloi angka thai hote enda dek. Munare kwang nurik sammelo dam ja angka kucha me angka tha hote me. To nurik kedarum bara cho hekyang alo khini poem ha kedarum hakpare samlo kedarum palam ha kebatum. Enang ande kheng sam ko elja amik wa thiyang we me tro. Enang belangka amma masing ba bhakar 2.5 manara puang yak me. Ani tare ben sam ko eljan amma re chen jasto jhaljhali yad te ya. Hekyang ancheli angga yo Biratnagar yang pegang. Hekyang khi o governor yang tumung me. Hekyang ani siksa mantri yang tumung me. Hekyang aktam khale प्रावधान agatum, ani provision agatum, angke aktam aktam lathik university jik chok ninga wa phele, khengge rum me chok he de me batu mani. Hekyang tare phareng chikini ikla jai nu ro cho, angka bichar akhe loi phele, khini konganin English wang kede rumang globalize ke jogum jen mangphalik yang ke thogum be, angka avil me duk me mele me toro, angka nachuk mele, nachuk men amatung le samloreng, police mu samloreng surong che angka aning aketam bele, uile angka andwa ha, andu theba ha, che mi ok tele. Hai, tari mi ok teba, mini, yam yam ke oksi chhati ding ding gipsi mini. Heke jok mele, ha mi le lo rana chung sa jok ina. Ko vocal cord jo jen, lathik instrument yukna gusik pa, me mini muna samglo me tu, to khiolam kilom gusing kilo be hai na. Okay, okay, mele me hand pok sang wa ko tamba mini. To just, kerek le chai nu samglo ri bara cha chai. He Kongsung Jyoti ja, ek mahina, ek hapta re phrang ba, achinda nung era yang e. Angka jeng Kongsung Jyoti Research chok se jeng angka Assam begang, Assam oba yakthung ba, chai methum bara cho. Khi o je pegang, pegang ile jeng angka khi o yalik thang o chief guest mi utang wang char panch wata jilla, tro pratyek jilla o pheri dui tinta jilla mi utu sang moi. Poile choti khunchi kelang, amai akhan uri ke melang bara cho. Kune kune khunchi ke yamba, kune kune khunchi ke chijukpa, kune kune khunchi ke konanang pati chukpa, konanang pati yamba, hektam khale medar bara cho. Hekyang ani yeba ha, samba ha, hana kheng khunchi ke ha melo tuang khe, khe khunchi kheng dance ha, perform mejogu hekyang school eni chukchuk mhinja re jen Yakthung Samlo Olam melakse ke chukchuk nani ha jen musical instrument me samlo re yalik yalik ani jen hempatung, anga jen datik theory lotung wa me delinking, relinking, hekyang linking methodology patung mani. Delinking mena ani poile ani kuire ha re ani body, ani mind, ani soul kha kerek phet malandu, ale khengja alo jen menduk patum lo, kheng na kheng delink khengja delink chogum me. Hekyang relink phela jen alo sawa, yedhang, susuba, lilim, ani Kirati Yakthung ha lekhang poile akhe mejogi kheng khale chogum. Tra chogum phele khenge mebong nen henang bale ani 21st century ba perspective, 21st century ba lens lam o amatu metro kheng khale poksiro lo rang ba hekyang linking methodology la majen poile ba khudak mi ha re ani tutu tumyang ha hada chakrek le mejog ba hekyang ani jen latik pul, alo ani jen latik pul, bridging boksi, haina kyang ani future generation, 200 वर्ष पछाडि kebong bha, 500 वर्ष पछाडि kebong bha, 1000, 2000, 5000, 10,000 पछि kebong mun ha re jen, ani aktam poile culture joge, kheng culture jen ani bridge poksiang jen, khunchi metum simlo, tambo jen galatik theory anga chugong wa, ani Nepal ba Yakthung bunu, Assam ba Yakthung ba jen, ani ko ba Yakthung bre jen, 5 class thalik sabla institutionalize me metu mani. 5 sam, 5 6 thalik ajom la yak ile, na je kheng menjok e bua, tro informal nani hinja bicha je jen school mentuk min, informal poile ani jen 1990 o democracy teno manu, ani Yakthung bhare sabla kiurum simena informal heke sabla mihur sibara cha, hekyang ani Kalimpong more or less ektam wara cha da, ani Sikkim o jen MA thalik endadik padhai bongla cha, hekyang ala PhD jen chito mejog ba jen pan me batong we mani. Khenga hembale, ani kong ikla ke batum bha, samlom ke darum bha, ana jun jasto khali theory ke gatum, philosophy ke gatum, practice ke gatum, kheng ha jen bhorsak akedam joga me bale, na chukpel kotpak sing camera o document joga me, okhe joga me, hekyang kheng ha jen kerek me, lothik documentary joga me, hekyang kheng ha jen sansar bhori ba muna ha nu jen share joga me, heke jok mal jen ani kong bhasa, sahitya, sanskriti, ani mundum rhetoric a jen tandi tandi thalik 1000, 2000, 5000, 10,000, 15,000 thalik jen pek me. Tro ani khini samlak kelori document ken, phiri munare endadik samla minnuri mini, samla nim khuchi sra madang nen. Oktam khale documentary, hekyang anga kong chiji kong sukwan chaik li ma. Hekesang poksong wai, jaha jaha muna to mungsing, kiwa nga interview suru jogung me. Heke anche phupu, sikwa phupu yangang interview jogung. Heke alo jen ko samglo ba hinja bicha ha, ana, tore ba, tore ma jen, nuthet eng yung yang ta ajek si patungang wa, mani alo time pong ro chogum me, mani. Heke nga, je henjo yang ai bale, ani Srijanga athaba Kirat la pala lam jen, ani Srijanga, hana khyo lamja ani ko Yakthung laje, hekyang ani ko jen 17, 18, 19, 20 to 21st century thalik jen, akheng ani bhasa sahitya ani script ani develop pong kheng sabla jen saptung srungang wa me, anche kheng je ondak tung sing tho ani me LSC o. Kheng saptung srung manu jen, kheng ong ang khini okong en jun karyakram ge jogo me kheng je khyo chuchi phochung me, dui char page phochung me, kyang ade ko phupu Govinda aton mase, moy kher ko, ego yung la cha. Khone ande pat pan nang, anga bidhan, anga abire me kheng anga kerek me kheng asap lau, kong first choti ba sablo aktung, hekyang next sabla, next choti, second choti ba Yakthung sabla. Pini ban aker pini me gora mikphula pan oka sabla, elik saptung seng wa, tin charta saptung seng wa. Second choti ba jen Kirat Yakthung rhetorical tradition patung wa, khyo jen khini, ba kerek kerek hen ke jogum, alba sahitya hen ke jogum, music hen ke jogum, film industry ani Yakthung ba hen ajo aya, ana study, academic hen me jog kheng kerek, चे फछुङाङ चाहिँ संसारबा केरेक मुनहा चाहिँ मेत्तुङसिङ लएबा मे। एंगा मोसेंगा साप्तुङबा साप्ला चाहिँ खास गरी PhD बा विद्यार्थीले मिनिरु, हेक्याङ प्रोफेसरले रक मिनिरु मे। खेङ एंगा टार्गेट अडियन्स मेत्तो मनि, टार्गेट अडियन्स चाहिँ जेनरल अडियन्स मेदो। तर अनि याक्थुङबेन चाहिँ खेङ इङ्ग्लिस बा मे, तर ताँदि चाहिँ को नेपाली मुनहा चाहिँ ट्रान्सलेट चोक लागि चाहिँ एंगा हेंगा रिक्वेस्ट चोकोङसिङ पेलि चोकमा मे। एंगा चाहिँ मोटामोटी एंगा खेङ मे, तर खिनि अलिक किमुक्ति बा रछ, खिनि क्वालिटी, मुनाङ क्वालिटी निङ रछ, हैन, दिमागेङ क्वालिटी वा रछ, हेक्याङ खिनि कलहाङ केरेक क्वालिटी वा रछ, चारि आशिर हाङे ल खेन्जाक पातुङ एंगा आबानको इसरुङ मे, लु आसेवारो। केथाकेन कुमारे केनास्याङ यक्चे यक यक ओ केनाप्सु। केथाकेन कुमारे केनास्याङ यक्चे यक यक ओ केनाप्सु। थाक्केलुङ येम्नु थाक्केनु थाकथाकमा खायो केहेक्तु। थाक्केलुङ येम्नु थाक्केनु थाकथाकमा खायो केहेसु। साम्याङलन पेङवा केबोक्स्याङ मेन्छायेम कोकमा केगबु। साम्याङलन पेङवा केबोक्स्याङ मेन्छायेम कोकमा केगबु। साम्याङ भुङनेसे केवारोङ म्यालापि माङ एरो केबातु। साम्याङ भुङनेसे केवारोङ अल्लापि माङ एरो केबातु। सेवारो, सेवारो, सेवारो युमा ताङमा ए। सेवारो, सेवारो, सेवारो युमा ताङमा ए। सेवारो, सेवारो, सेवारो सिक्कुम ताङमा ए। धन्यवाद। मागालाम केरम्बा कुम तरिबा डाक्टर मारु हाङ खवा हाङ। एकाङ तुम्मिबा याङ, आदाङबा याङ लाउदि वे तरिबा, कोबि मिबा वे तरिबा हा। एकाङ सोगे तरिबा आदाङबा हा, एकाङ इन्जा बिचासी केरको लुम्बेङ सेवारु। अनि योक्सो चुप्पल्याङ पनुनुबा माङ सेवा साम्लोतु, एकेङ अनि कना चुप्पल्याङ मेरिङ साम साम्लोतु, एन्तान्तिक थुक्खेङ साम्लो म्या अनि मेरिङ सामिङाङ मया घर्याङ वा मेनि, तगी बाहा अरे पनुनुरिक साम्मेलोतु, अमासिङेले, एन्तान्तिक खेङ मेरिङ साम खेम्माङ मेदा नेङ, मया घरे बा एके निदे, उइ पाङफे थाङफे ओजै तगिबा मना अरे अजै मे जै सम्मेलोतु या। अनि को तुम तरेबले अनि याक्थुङबारे लागि थेदि हक्सुरो को तुल, सुप्सुरो तेरङ वारेछ, चारि नुबा याम्बक चोगङ वारेछ, अनि याक्थुङबा थिम्बे रेहेन याक्थुङबा पानहा, याक्थुङबा साम्लोहा, केरा इङा कल्चर, एभ्रिथिङ होइन त हजुर? केरा सुप्सुरो तेरङ वारेछ, पनुनुबा याम्बक चोगङ वा, खेङकु याम्बक इङ, अब थोबो पोङ र पेक्ल बाङ अङ्गा पातुङ, यर यर नुगेन पानु कङ अनि थिम्बे इङ अल, हबको उचुरेर बारो, बाङ इङकङ चोगुङ, सेवारो। याक लागिन गर सुहाङ मायमसे। इचिङ mikwa roktamembi. Rok mimang thirok ne memabe.